BSF sipairangko Shillong Umlingni Sambajol odonggipani manderangko porikka ra·e niangna gita paragata. Assam a·doko saksa BJP-ni MLA-ko sabisina positive man·taia inenba minister agananga. Bi·sa sak 10-ko me·a me·chik baksa tubrinani video-rangko mesokenba neng·nikatanirangko on·enga. Mizoram a·doko non-essential commodity-rangni a·dokona napaaniko champenganiko ra·galpilangaha. Sakantikon rimchaksote da·alsalni gnigipa koborrangna, adita somaina skangsa na·simangna skanggipa koborko ia channel-on paragatmanaha. Da·o na·simangna gnigipa koborko joljol rongtalbate paragatskaenga. BSF sipairangko Shillong Umlingo sabisina segatani namen ta·rake baribaenganiko nikangna man·ani ja·man, Meghalaya a·dok sorkari mejal salni bako Umling sepangjol odonggipa biaprangko Rynjai, Umling, Nongmensong aro Mawpat ia biaprangniko random testing ka·angna gita paragataha. Deputy Chief Minister Prestone Tynsong mejal salni bako kobor ra·timgipa manderangna aganatani gitade, a·doko namen ta·rakbate sagipa manderangko segatbaengani gimin, iako namatna raken kamrangko ka·na gita department-rang aro district administration-rang kamrangko ka·chakatenga inenba uiataha. Chinga mejal salni bako Umling BSF sipairangni songsul biaprang gimikan chu·gimik naljokanirangkon man·engama, iani gimin tom·aniko ong·atangaha aro chanchirimangaha inenba uiataha. Minister-ni paragatani gitade, da·aloni Rynjai, Umling biapni Nongmensong biaprangoni BSF sipairangni donggipa biaprangona aro Mawpat gittimona a·bachengenba random testing-ko ka·angna gita paragataha. Koborna uiatani gitade, manderangko porikka ra·e nianiko da·al saloni a·bachengatenga. Mejal salni bakosan namen sagipa manderangko Meghalaya a·doko segataniko nikna gita man·angaha. Aro sagipako segatanio mejalo BSF sipairangkon mongsongbate segataha. Aro mejal walni bakoba sak 10 manderangko sabisina rim·a man·daptaiangaha. Iandake ong·skaengon Meghalaya a·doko BSF-rangni ta·rake gipaaniko nike a·dok sorkari ia Umling BSF camp-ko containment zone ine paragataha. Jerakode a·doko sabisi gipaoniko naljokatna gita man·gen. Gimik a·dok sorkarini aro private institution-rangkoba maming a·dok sorkarini bil gnanggiparangni bil on·angkuja dipatna chipe donangkuchina gita ge·etangaha. Aro containment zone-ni niamrangko raken ja·rikangchina gita manderangko didiangaha. Aro niam pe·giparangko dongimin niamrango pangchakenba raka ja·ku de·anirangko dakanggen inenba a·dok sorkari paragataha. Meghalaya a·doko BSF sipaikosan sabisina rim·a man·aijaha. Indiba Meghalaya a·dokni police saksakoba sabisina mejal salni bako skanggipa changna positive man·aha inenba paragataha. Meghalaya a·dokni Health Minister A L Hek-ni paragataniko nikna man·enga gitade, sak 2944 manderangni sample-ko porikka ra·na gita watataha. Ianoni sak 2520-de porikka ra·anio negative ong·aha. Da·o dipat Meghalaya a·doko sak 253 manderangni result-ko sengsokuenga inenba aganangaha. Meghalaya a·dokona jatchanggipa biaponi re·bapilgipa manderangko segatrikani sak 21184 gapangaha. Sagipako segatani namen ta·rakenga, indiba sagipako namatna man·pilani ia antio Meghalaya a·doko namen ka·sinangaha. Minggipin Assam a·dokni koborko knaerangskana, saksa Bharatiya Janata Party, BJP-ni MLA, da·al pringni bako COVID-19 sabisina porikka ra·anio positive ong·ako man·aha inenba Assam a·doko paragataha. Bolin Chetia jean Sadiya MLA ong·a, ian Assam a·doko MLA-rangni gisepo sabisi man·gipaoni gittamgipa ong·enga. Ia mande bang·gija sal somaina skangsan be·en ding·e saani aro gusuaniko nikna gita man·angaha. Uko sabisina man·ana ja·man da·ode Tinsukia a·jani Civil Hospital-ona sana bananiko on·angna gita ra·angaha. Uni noktangni manderangko porikka ra·na gita da·ode sample-ko watat man·aha. Je manderangan ia MLA baksa agangrikgipa ong·a, uamang gimikkon bakan quarantine center-o donangenba sample-ko porikka ra·na gita ra·anggen inenba uiatangaha. Iandake ong·skaengon Assam a·dokni rifle-rang Sakdok NSCN IM bobil dolni manderangko Arunachal Pradesh a·doko so·otangna gita man·aha inenba koborna paragataha. Ia sel obostaan da·al pringni bak ong·aha. Sandirokgipa dolrang namen terap a·janiko sandirokangaha. Jeon Assam Rifle-rang namen ia namgijagipa manderangko so·ote galangna gita man·aha. Assam Rifle-rang Tinsukia a·jani kilometer 50 mang chel·aogipa biapniko sandirokaha inenba uiataha. Obostani gimin rongtalbate paragatani gitade sakdok manderangko da·al Sonibal pringni 4:30 bajimango chadrapenba goangaha. Ia gogrikanio saksa mande jean Assam Rifle-ni ong·a, uaba saknako man·a gita nangaha. Assam Police da·ode namen bilake dongaenga, uko sepangkalgipa military hospital-ona sanabananiko dakna gita ra·angman·aha. Jako guli nange saknako man·e donggipa mandekoba rasong gnangenba guliko ra·angkatna gita man·aha. Police-rang ia sianggimin manderangniko silai aro dingtang dingtang bosturangkoba man·aha inenba saksa police officer da·al pringni bako koborna aganaha. Ia nike ong·sikengon Assam a·doko mijalwalni bako sak 936 gital sagipa manderangko man·daptaia ja·man Assam a·doko da·ode sak 15,536 sagipako segatani gapangaha. Ia sak 936-oni sak 521 manderangde Guwahationin ong·a. Sagipa manderangko Assam a·doko namatna man·pilani sak 9,848 gapangaha. Sabisi man·e dongskagipa da·odibat Assam a·doko sak 5,650 gapangaha. Minggipin koborko knaengskana, dambe me·asa bi·sarang jerangan Uttar Pradeshni Muzaffarnagarni ashramni nok damsao dongenga, jekon kamrang ka·atna aro gisikni gita neng·nikatanirangko on·enga, uamangko naljokatna gita man·aha. Iano sak 10 me·a bi·sa damberangko ashramni noko donggipako jokatna gita man·aha. Bi·sarang Gaudiya Math ashramo dongengachim inenba koborna paragataha. Childline Helpline officer-ni obostani gimin raken mikrakatanirangko on·angaha. Koborna officer-ni aganani gitade bi·sarangko ashramona Tripura, Mizoram aro Assamniko rimanggipa ong·a. Koborna uiatani gitade bi·sarang bilsi 7-oni bilsi 16-ona ong·giparang donga. Uamangko poraia skianirangko on·angna inenba rime ra·angaha. Indiba uamangko rimangani ja·man namgija dake me·a me·chik tuatani aro mitamko doke sate jilakanirangko simsaknirokatengachim inenba uiatangaha. Childline member-rang uiataniko man·soabakan ta·rake ia biapona dariangaha aro naljokatna gita man·aha. Ia ashramni nokgipako Swami Bhakti Bhushan Maharaj minga. Ia ashram nokgipani kosako IPC section-ni niamrango pangchakenba mamlako segatangaha. Aro ja·mano POCSO Act-oba segatangaha inenba paragataha. Ia obostaan ashramo ia indake ong·ani changsa ong·jaha. Uiatani gitade ia bi·sarangna ashramo me·a me·chik tubrinani video-rangkoba pangnan wate on·ronga. Jerakode uamangko iachi nosto ong·atna gita man·gen inenba bilgnanggiparang paragataha. Minggipin Mizoram a·dokni koborko knaengskana. Mizoram a·dok sorkari a·dokona nangchongmotgipana agre bosturangko salgipa garirangkosan batanggimin somaio on·angaha. Indiba da·ode a·dokona essential commodity ong·gijagiparangni garirangkoba napna gita on·gija dakaniko ra·galpilenga inenba uiataha. Da·ode gimik dakgipa bosturangko salgipa gari gorarangba a·dokona napangna gita man·aigen. Aro maming dingtang mancha bilrangko nangjoa inenba uiataha. Ia indake ong·oba M-Pass-o segatani aro an·tangni gimin talatanirangko napani somaio on·angna gita nangskagen inenba uiatangaha. Nangchongmotgijagipa bosturangko salgipa garirangde batanggimin somairango dingtang mancha Home Department-niko bil on·anirangko ra·angna gita nanga. Indiba da·ode ia garirangba napna gita man·enok inenba paragataha. Da·al salni gnigipa koborko knatimsoenggipa sakani pilakko mitela. Adita somaini skangsan na·simangna skanggipa koborko ia channel-on paragatmanaha. Nangnikenchimode na·simang skanggipa koborko ia channel-onikon sandie niangna gita man·aigen. Pilakko mitela.